Уӕдӕ кӕд фӕндӕгты кой ракодтам, уӕд цӕмӕй фидауынц, уыдон дӕр ӕрхъуыды кӕнӕм. Светофортӕй зӕгъӕм, фӕндаджы сӕрты ахизын алы хатт ӕнцон нӕ вӕййы. Бӕргӕ алы ран уыцы хуызджын рухсытӕ куы уыниккам, фӕлӕ кӕм ис ахӕм амонд. Светофортӕ ӕвӕрыны хъуыддаг се нцонтӕй нӕу, домы лӕмбынӕг ӕркаст. Бирӕ машинӕтӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕндӕгты цур та ма чъизи дӕр вӕййынц. Ацы фарстайыл чи куыд кусы ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг светофорты уавӕр уынгты куыд уыдзӕн, уый базыдта Пелиты Сабинӕ. Сырх, бур, цъӕх ӕмӕ ацыдыстӕм. Светоформӕ гӕсгӕ фӕндаджы сӕрты хизыны фӕтк бирӕтӕн зонгӕ нӕу. Томайы ӕмӕ Бутырины фырты фӕндӕгты алвӕндаджы цур хӕдзӕртты цӕрджытӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, ам сӕм искуы светофор уыд, уый. Афтӕмӕй дзы фӕндаггон фыдбылызтӕ арӕх ӕрцӕуынц, хъыгагӕн дзы вӕййы лӕгмӕрдтӕ дӕр. Ацы районмӕ хӕстӕг сты сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, автомобилон скъола, сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуан, дыууын ӕстӕм скъола. Стӕй бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ цӕрджыты бинонтӕ цалынмӕ сӕ хӕдзӕрттыл сӕмбӕлой, уӕдмӕ сӕм сӕ зӕрдӕтӕ куыннӕ хсайынц. Я постоянно наблюдаю. Ӕппынӕдзух мӕ цӕстыты раз фӕндаггон фыдбылызтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ хӕдтулджытӕ равӕрынц ам ӕмӕ шофыр фӕзилӕны фӕндаг хорз нал фӕуыны. Мӕ курдиат бирӕ хӕттыты балӕвӕрдтон бынӕттон администрацимӕ, суанг ма прокуратурӕмӕ дӕр. Ацы бынаты ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа светофор. Фарон ацы алвӕндаджы уыд ӕртӕ фӕндаггон фыдбылызы. Уый бирӕ цӕуыл дзурӕг у. Светофор ацы ран ӕнӕмӕнг кӕй у, уый зонынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы транспорты ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтады специалисттӕ дӕр. Фидараты Роберт зӕгъы, светофор сӕвӕрыны размӕ уал сбӕрӕг кӕнынц, фыдбылызтӕ дзы куыд арӕх цӕуынц, уый. По условиям ведения светофорного объекта. Домӕнтӕм гӕсгӕ ацы бынат хъуамӕ ифтонггонд уа светофорӕй. Фӕлӕ ӕвӕрд ӕрцӕуынц радмӕ гӕсгӕ. Абоны бонмӕ нӕ республикӕйы ис ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ ӕппӕты фыццаг светофор кӕм хъӕуы сӕвӕрын, ахӕмтӕ. Светофортӕ дӕр радмӕ гӕсгӕ ӕвӕрынц. Ӕппӕты фыццаг сӕ сӕвӕрынц тӕссаг ӕмӕ фӕндаггон фыдбылызтӕ арӕх кӕм ӕрцӕуынц, ахӕм фӕндӕгтыл. Иу ахӕм участокыл нымад у трассӕвӕйы ӕмӕ Елхотаг уынгты дзуарӕвӕрд фӕндаг. Фарон дзы ӕрцыд цыппар аварийы, иу адӕймаг уӕззау цӕф фӕци. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Гагкайты Алиханы уынгты алвӕндаджы та фарон цыппар фӕндаггон фыдбылызы ӕрцыд. Шофыртӕ зӕгъынц, ӕнӕ светофортӕй ацы фӕндӕгты адӕмӕн, стӕй шофыртӕн дӕр тӕссаг сты. Владикавказская ӕмӕ Гагкаева уынгы хсӕн сывӕрын хъӕуы светофор, уымӕн ӕмӕ ацы бынат зын хизӕн у адӕмӕн ӕмӕ машинӕтӕн. Куыд рабӕрӕг и, фарон ас азмӕ ӕрцыди фараст транспортон фыдбылыз. Цӕмӕй ацы фӕндагы ӕдасдзинад ӕрцӕуа, ацы бынаты хъуамӕ вӕрд уа светофор. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ та зӕгъынц, ӕнӕфӕндаггон змӕлд сбӕлвырдгӕнгӕйӕ исты хатдзӕгтыл дзурын бынтон раст нӕу. Кӕд рад куыд ӕмбӕлы, афтӕ хӕссынц, уӕддӕр фӕндаггон ӕгъдаухалджыты нымӕц къаддӕр нӕ кӕны. Куы сӕ бауромай, уӕд та кӕмӕн светофоры аххос вӕййы, чи та фӕндагмӕ не ркӕсгӕйӕ размӕ афтӕ ныццӕвы ӕмӕ йӕ бауромын дӕр зын вӕййы. Ног фӕндаг дзы конд ӕрцыди, ног цӕрджытӕ цӕрынц ӕмӕ дзы транспорт фӕфылдӕр и. Фӕндаджы астӕу арӕх ӕрцӕуы транспортон фыдбылызтӕ. Уый ӕмӕ фӕндаджы сӕрты машинӕтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, адӕм дзы фылдӕрӕй-фылдӕр хизынц. Светофортӕ сӕвӕрӕн ис, зӕгъынц специалисттӕ, фӕлӕ ис иу фиппаинаг. Машинӕтӕ уӕлдӕф куыд чъизи кӕнынц ӕмӕ экологийӕн цы стыр зиан хӕссынц, уый алчидӕр зоны. Светофор ӕвӕрд куы ӕрцӕуы, уӕд машинӕты бахъӕуы фӕзилӕнты иуцасдӕр рӕстӕг алӕууын. Уыцы рӕстӕг уӕлдӕфмӕ калынц сӕ чъизидзинӕдтӕ. Ӕмӕ уӕд хӕстӕгдӕр хӕдзӕртты цӕрджытӕ райдайынц хъаст кӕнын, хъыгдарынц нӕ, зӕгъгӕ. Иннӕмӕй та сӕ фӕнды, фӕндӕгтыл цы лыдас куыд уа, уый дӕр. Ӕмӕ рауайы дывӕр фарста: светофор ӕвӕрӕм ӕви шофыртӕ алвӕндӕгтыл сабырдӕр цӕудзысты? Дзуапп хъуамӕ радтой сӕхӕдӕг, зӕгъынц специалисттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕдӕппӕтӕй кусы 110 светофоры, сӕ 40% раджы базӕронд сты. Хъӕуы сӕ аивын, бирӕ уынгты та ногтӕ сӕвӕрын. Уый транспортон фыдбылызтӕ фӕкъаддӕр кӕндзӕн ӕмӕ фӕндаггон змӕлды архайджыты ахастытӕ дӕр фӕхуыздӕр кӕндзӕн. Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.